matkap Fiko derim. Yani Matkap evet ne hocam. demek? Anlatıyorum Ne kadar hocam. köfte o kadar Ben bunu ekmek. söyleyeyim kelimeleri. Şimdilik matkap. Bakın yıllar evvel. Şimdilik bakın, matkap. Kimse bizden kabaca tırsaki beklemesin. Sayın Başkan Matkap Fikret Orman. Olsa da matkap. Ben ne diyorum? Olmasa da matkap. Sevgili- Benim Fikret Orman'da öyle bir dostluğum falan yok. Ben de ona matkabın açılımını yapıyorum. Bir olayı fazla büyütmeyin. O kulübün başkanlığına yakışacak şekilde yaşa, konuş ve davran. Birden sert bir şey olur. Kurt arkasından 50 tane köpek havlayacak ki kurt olduğunu anlasın. Evet hocam. Şimdi bu olayda ben kurt muyum? Ben gerçekten Ne yapalım? yaşlı bir kurdum. Yıllar boyu bana hep atıl kurt dediler. Ama artık katılacağım, dikkat et. Devam et. İkinci sosyal sosyal medya medya konuşur çıktıktan mu? sonra Tamam. gelip yüzümüze konuşamıyorlar. Ne yapıyorlar? Yüzümüze konuşamıyorlar. Ya hocam Bir daha yine- söyle. Yüzümüze konuşamıyorlar. Ya hocam ya. Sinirlenmeyeyim yine. Boğuntuya getirmeyin. Bu gördükleriniz daha fragman.